Айсан Савишнау. Афия. Думаг мус. Афия. Тар угад, ял, угад, угад. Атал. Афия. Думар гос. Хэлл, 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 хэлл. Афия, бахас. Гузиен, гузиен. Хэлл, хэлл. Ял, кар. Немчи адил. عفية البطل يلا تعال سلم على الجماعة تعال سلم على الجروب يلا عفية تحية بطل Bandit. Huh? Just being a lazy teenager dog.